Yɛl ninsba ذكرت السورة أصنافا من العذاب لأمم خالفت أنبياءها وآذتهم، فأنزل الله بهم ما يستحقون. Sura wa ya wẽn soaba fasẽng bɩ pʋgẽ yaa tɩ sʋʋra wa b tẽega a nong kõbg toor-toore nong yẽ sɩbgre kõbg toor-toore n sig zãma zug li umamin nonga siga zãma zug la zãma kẽ sãnem khalafat anbiyaaha bãmb yɩ zãma ninsba tɩ bãmb me vɩɩm wakato b yõsg b nabiyaam dãmba wa adathum la b nams b nabiyaam dãmba tɩ soaba sik b zugu nong ning n sõm neba wa fi dhalik kell n bee yel-kãng pʋgẽ mosã wa'dun lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam wa lilmu'minin alladhina ma'ah بنصر الله تبارك وتعالى، كما أن فيه وعيد وتهديد للمشركين أن يحل بهم ما حل بغيرهم ممن هم على شاكلتهم. يوا يلا وينينغا يسورة تيغم tɩ soaba n kõt vẽenem sʋʋrã pʋga neb nins n yags b nabiyaam dãmba la b nams b nabiyaam dãmba tɩ soaba sik non-kõbg toor-toor b zuga kell yaa tikri n wilgdẽ tɩ yaa pʋlẽ-sõngo n be ne nabiyaam la pʋlẽ-sõng n be ne lislaambã zãma neb nins n kõb sɩd n lagem nabiyaam sallallahu alaihi wasallam ne soaba sõngre sãn mikame tɩ zãma zĩndame n kɩɩs b nabiyaamã tɩ nong sigi rẽla yaa pʋlẽ sõng ne nabiyaamã tɩ neb nins me yags b nabiyaamã a sã n pa yõk b dũni-ka la a dara na tɩ yõkba la yaa bugsgu n kõ neb ninsba yõsgd b nabiyaamã la b namsd b nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam tɩ bugs kãngẽ yaa wa neb nins n yõsg tɩ looga tɩ soaba bugd b sʋʋrã wã pʋgẽ bõe yĩng tɩ n paam reng taoor dãmba ra wa paam bãmb ye bala bãmb me rɩka no-kẽndr kãngẽ bãmb me manesmã yaa wa neb nins n deng taoor n yõsg b nabiyaam dãmba yõ sʋʋrã wa wɛ yɛl ninsba n tɩng yaa wɛn soaba wa annahu ahlaka aadan al-ula aadan lula wa thamuda wa thamudan fama abqa وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون وأنتم سامدون. يوا يلا وينين سورة وان تيغما بيغن صبا يا سورة وان تيغمي الأمر بالخضوع لله تبارك وتعالى والإخلاص له في العبودية. الأمر بالخضوع لله تبارك وتعالى والإخلاص له في العبودية. إلى سبقين فاسجدوا لله واعبدوا. في سبا يسورة تيغم يا ساغل ساغل نينغا سبان ساغل ساغم يم سموها تبي غانوم مهرم. الأمر بالخضوع لله وبي غانوم مهرم وبي فاغم مهرم وبي سيك مهرم سبا ينتانين la bɩ neb ninsba na n yɩlge b tʋʋma wakat n wat n tũ soaba tɩ b tʋʋmã mosã yaa soaba yen tãag yĩng yẽla aya tɩ fasjudu lillah wẽna al-amru bilkhudur wa'budu tɩ pa ne mosã rẽnd yõ sʋʋra wa suratu najm koɛɛ-koɛɛga tɩ ned sã n gad yel bãmba piig yõ a rata rulsg wa la rat bõe muraja'a tɩ pa ne mosã palemso tɩ wɩ tɩ suratu najma wa fasẽng piig ning n bɩ a pʋgẽ la woto a koɛɛ-koɛɛ la wotone tɩ pa ne yelle n ket tɩ soaba bismillah rahman rahim wannajmi ida hawa yõ la pipi aya ya sʋʋra wa wannajmi ida hawa la aya kãnga fasẽnga nuu n bɩ a pʋgẽ والنجم إذا هوى. معنى النجم خمس معاني. تين فهم معنى ونو نجمة أفونري لا مور بوين والنجم ني أدر ني أدر ما ني وادر بل النجم يعني مور بوين يا أدر لكن أفهم لا تين فهم معنى ونو نجمة يا بو وبني مسلم. إذن والنجم إذا هوى لوا والنابع وزيت يابا يوين رمسا العربيين دفع وين را حروف رمبا يا تام. Wẽenega huruf rãmba yaa tã wala d n kõ soora rãmb n deng taoor sɩngre. Alwaaw yẽ be be ma alba ma tãab soaba atta huruf bãmba yaa wẽenego. Wannajmi rel n na n kõ vẽen tɩ f bãng tɩ yaa wẽenega ya gom-billa n na n bãasga yaoolem harfa n na n karg tẽngre tɩ wannajmi maa tẽngre tɩ wannajmu yẽ pa wẽenego tɩ wannajma yẽ pa wẽenego tɩ wannajmi la karg tẽngrã yẽ wẽenego la ka tõe n sɩnga ne waawo la n na n kɩt fo bãng tɩ ya wẽenega yaa bɔ ya yaoolem harfa n na n maas tẽngre la ka ya tõe tɩ wannajmu wannajma wannajmi rel sã yetɩ wannajmi wã maa tẽngr fo bãngame tɩ ya wẽenego yõ a la arabi nonẽ tɩ gom-biis n wa tɩ ya wẽenego. والذاريات والطور والشمس والليل والنازعات والصافات فنيم تين تين لا تين والصافات يبالي وين تيما جيف بان العربي نملا لا كرم قرآن ما عرفوا لزينين يا فتحة فنين كسر زين تبهنا يا وقت نينغا أما أنا وني مورو كفو أفو نمفر كفان ديولا كالي كرم قرآن بلا فتشين دا مو أكو ولا بسورة فاطر إنما يخشى الله من عباده العلماء من لا نقول سكافا أرهن زويت صبا أيام سبويا يا بانغ دبا كبار الوت إنما يخشى الله من عباده العلماء لفظا تيم يلا إنما يخشى الله يتي يخشى الله فإنت يخشى الله ulama azin pala tun yi ulama uyi tila tibele ulama a lafzan yadda inma ya sha Allah min ibadi ulama o zanda wa mi wa bala ya fo mpa mi wa la sa wala aqida wala loye ko fo mi ya o tun pon fo li hila na sema ko fo lege me du kan no Qur'an bala gomna mo len zit soba ayim sa poga ya bang de ba bala inma yakhsha Allah min ibadi ulama soba nzete ayim sa poga ya bang de ba fo rɩka yɛɛs n lob soaba yõ yaa bõe naqs yaa ayb ya zãng ne soaba ya woog ne soaba fo pa ne maasga bala illa man ata allaha biqalbin salim surat shu'ara pʋgẽ yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha biqalbin salim la a ra nin-koam la arzɛk n pa nabd sã n pa ne ning n wa soaba ning ne sũurẽ tɩlem illa man ata allahu biqalbin salim fo pa teem harfa ya maasba la a ra nin-koamba ne arzɛk n pa nafde sã n pa soaba n wa ned ning nengẽ ne sũurẽ yɩla fo maam tɩ soaba wa la yaa yãmb sõm n kẽng ges maasg tɛka mik fo kala la la n tɩ tɩme fo pa ne yella idan la n dat n wilgi la ka wannajmi ida hawa yã wẽeno soaba wẽnd wannajmi ida hawa la n yeela معنى وا تنفهم يا بيبيوا والنجم إذا هوى بمعنى هنا ما النجم هنا؟ فالنجم هنا نجم يسمى ثريا بمعنى أقسم بالثريا إذا هوى بمعنى إذا غابت وسقطت يا بيبي فهم تي نجم قوى موسى bala najma ne moore tɩ ãdga soaba wẽena ne ãdga wakat ãdgã n watame tɩ lʋɩ dẽ la gomda moor wẽnda ne ãdga wakat ninga n wat n tɩ lʋɩ la ãdga pa wã ãdsa tara yʋɩ wã ãdsa tara yʋɩ n wa diinã pʋga alqur'an wã la nabiyaam hadith rãmb wã ma wala arabiimda la a b buud pʋgẽ bãmb me tar wa ãdsa n pʋte wa buud fãa me n tare tara n wa alqur'an wã taran wa nabiyam hadith ramu tara wa ti la arab la arab ma me ban mi buud wa qad ban me putte ma buuda tar ban me puttum atsi wala wa alquran bil wa sura po men wa wannahu huwa rabbu ash-shi'ra rabbu ash-shi'ra shi'ra wa ya adghu yuru wa pana musa na'am idan la adghatuhum bi tubonati thuraya thuraya ti ya adkange la soba weni wa adg ning yʋʋr yaa thuraya fẽe t'a wa laaro rãmbã sãnda meng n pʋ tɩ b kom puuni tɩ a thuraya biiga la fãa nasar dãmbã filmdãmbã na yetɩ pag ning t'a a soraya bɩ a soraya. Ya film bɔgɔ fee tõe geta wala ma bi pʋg sã n be pʋgẽ, mam me zoe n neem n pʋta sõra yaa ne bõe mi ya film bɔg pʋgẽ, ya maari maar ya bõe, pa maari maar wa, ya film dag yit kaoosame yẽ tɩ ya wa pag, ya pag pʋg bi-bɛɛga tɩ boond t'a sʋra ya secret de famille ya bõe fe bɔga Maria la soba zõnne ya fee tõe n dag yit la sʋra ya la rabiim da pa ne tɩ saa ka be ne frãndi wala har sa français pʋgã saa ka be wa, har ram be la rabiim pa be français wa, be français wã pa be la rabiim wa, lettre V ya V pa be en arabe, P pa be en arabe, X pa be en arabe wa, lettre da men be la rabiim da pʋgã n pa be frãnda pʋgã wa, pa ne n kɩd mam tekra kõ t'a soraya su soraya ya ãdg wa dat n wilg a neermã a beauté wa ãdga n pĩnt wa wilem tɩ yẽme éclatante, beauté éclatante, a neermã n wãgd wa, b pa ne yella idan tɩ a wa n ãdg mosã tɩ wa najma ya ãd kãngẽ la soaba a wẽende wã a tara sag n pukde wa laab rãmba tẽmsa bãmb nengẽ pa wakat fãa la a pukd wa tɩ wa najmi ida hawa. إذن فهنا يقسم الله بالثريا إذا سقطت وغابت، يا معنى يفهم بيبي لأن ثريا وموسى اسم لنجم فبان موسى لا عدغ يور موسى تي ني موسى أسانا بوكي نور يطلع عند اشتداد الحر في أول فصل الصيف وطولغا طولغا وطنن سيني لا الكان وين بوكدا pa wakat fãa la pukde wa tʋʋlgã wat n tʋʋlgã me wa tõnd ka tʋʋlga saha wa ne tẽmsã taaba wa tõnd nan be woto. Bon, yaa wa d rat n kẽ waood wa la tẽmsã taab zoe me tɩ mam zoe n kẽ waood tẽmsã taab nan ket n tɩ ket yaa tʋʋlg pa ne yel wa laab rãmbã Hijaza rũndã. Bon, bãmb me zoe n kẽ waood n ta kiuug, bãmb zoe n kẽ waood wala nan sɩng Saudi, Kuwait rãmba, Qatar dãmba wa rũndã tẽms bãmb wʋsg la wa tõnd wa n be wa zie wa saha tɩ bãmb nengẽ yaa n ket hal hijiinda wã, hijiinda sã n wa tãag mois de juillet wã tɩ bãmb neng ket n tata 50 degré, 48 degré bãne mi tɩ mobil sã n yãsẽ tɩ faa dãmbã yẽnegre tʋʋlga yĩnge kɩta wa mobil n dɛg woto fo ne faara n yẽnegre n kɩ tɩ ned pa tõe n kẽngẽ fo sãn kẽnd yĩng n pa zãad kooma polis sã n yõk fo bala prison la maan amande sã yaa bãmb me loa tʋʋlga sa pa yit n pa zãad koom fo me yit yɩnga woto vʋʋmã tuulumdame la yaa zĩigã n sẽdg rel tẽmsã tʋʋlga paa yembre la fʋra ya wa ya wala Hijaza la arab rãmbã tẽmsã ad kãngã wat n pukdẽ tɩ yaa wa tʋʋlga sɩngr wakato la a pukdẽ fo pa ne yelle tɩ soaba wẽene ni ad kãng tɩ wa najmi bima'na wa thuraya ad kãng yʋʋr wa wala hadith rãmb sãn nabiyaam sa sallam sahaba Abu Huraira n goma a yelle tɩ nabiyaam sa sallam yeelame إذا طلع النجم، رواية سنة ما طلع النجم وفي الأرض قوم بهم عاهة إلا رفعت أو خففت. يا وا حديثا ورواية تو تو تي adag ninge thuraya wa apa wat n tɩ puki, apa wat n tɩ puki zãma zug wala nebã n be vɩɩmã pʋgã a sasa tata n puki tɩ a pukra sasa segame tɩ bee wa nebã zug ahatun ain walha alha alkabir ahatun tɩ be nebã zug ya wa nong wilem tɩ ya wa bãas kɔa الأمراض، الداء، الطاعون. A pukra sasa wã seg tɩ bee wa nebã zugu ya wa ta'un ta'un nong ya wa bãas nins n sẽegde zãma pʋga tɩ pa niir n bẽedi tɩ bãag n tar pãnga tɩ zãmaanã pʋgã nebã wʋsg naaga taab n bẽed yẽla boond tɩ ta'un mõrã pa nebã tɩ b na n longdo wala a pukra sã n segẽ illa rufiat a pukra sa sabab tɩ sõma soaba zẽkda wa bãag n bas nebã maa tɩ faa bãaga bas nebã. Yõ wala adatan la b rãmba bãmb zamaana bãmb dag n minima yel-kãnga wa bãas sã wa be zamaana tɩ nebã bẽedẽ yẽ sã wa pukd wakat bala la bãasã n boogde yõ pa yel-soalem yõ pa lagm n taar yɛl tɩ gewa bala baa yãmb ka yãmb me tara ne wa sẽegã likra woto yãmb mim bal tɩ yãmb zĩ bãani wala pa-liu yaa tẽem sẽn be n pa mi bõe la pa-liu wã la tõnd la ka depuis yʋʋm million koabã tɩ ket n yaa tɩ yʋʋm fãa a wakat me t'a fo me zĩig bala min tɩ sãn pa rũndã yaa beoogo fo me zĩig gẽegdo raare tɩ yaa bõe yʋʋm fãa b pa ne mosã hal tɩ tõnd minime n bẽedẽ la yikd n bẽedẽ la baa tɩ soaba sãn kot la wa neb sãn da n pa minimã wã a yõka bal ne n loog laare rel zãma wala wũntoogã bãmb me nengẽ wã tara sasba tɩ wakata zagl yaa bãas wakat n yɩd wala coronavirus wakata neb nins yaa wala la b rãmbã sooga karen-biis la moeem ned fãa yitame ne hadis kãng n gomde tɩ a tʋʋlgã wa to-to bala nabiyaam yeelame tɩ noog y sũuri maan fa toaalem tɩ b noog sũuri tɩ corona loog yã tɩ tʋʋlgã sẽng yãmb pa ne a sahaba me tɩ a zoeta tʋʋlgo wala ka wa yaa a hakɩɩk pʋgẽ wã n tõe wa kaset tɩ yã vẽeneg wa tõnd tẽmsã ka yẽ ka yaa bayna bayna la zĩig ning nebã n dag n kii tusa tusa tɩ fo ne tɩ yaa vẽenem la ka wa yõngr meng pa ki wa ninsaal tɩ yaa vẽenem fo pa ne yella la bɩ t'a zoeta tʋʋlg rẽnd yõ a hadith n wa nabiyaam sal sallam wilgi wa ta'un bãas n ya wa n kẽed zamaan n vargdẽ wa sãn sɛg adga ya fʋra pukra wakatame noor wʋsgo b zẽkda bal loga ma noor wʋsgo a fãagdem ya hadith wa la hadith mosã yelem tɩ Abu Huraira a buuda a neng bʋgɔ hadith sã n wato rata buud wa buuda yaa tã hadith bãngdb nengẽ bɩ hadith bãngd da'afu lhadith bãng hadith yaa balenga ya da'if wala Imam al-Albani ma Imam Suyuti bãmb nem tɩ yaa hadith ya vãlem wa bɩ bãngb sãnda hasanu lhadith Shuaib al-Arnaut bãmb hadith bãng Shuaib yani Shuaib al-Arnaut bãmb nem tɩ hadith hasan ya hadith la al-Hafiz Ibn Hajar mon ning maana Sahih al-Bukhari sharha b me sok yã tɩ yẽ sakata an lhadith a pa yetɩ woto pa yẽ pa kõ hadith buudã basa wala Fath al-Bari yẽ bãmb yẽ pa yetɩ hadith malga pa yetɩ pa malga la a yaool n sara hadith n kõ a fasãng n bɩ a pʋgẽ donc a tʋʋmdã la fo bãnga tɩ bõe wilgda a yã wakat ning yaa pa tɩ le tɩ ned gome fo bãnga n be zĩni wala f sãn ne ned t'a be tʋʋm zugu wala fo ne ned t'a legd wa motɛ fa mécanicien la a sã ratame a baoorame le tog foobe a tʋʋmdã fa mika la tʋʋm la zugu la fo taa woto be la wakat ning tʋʋmdã wilgda ned yaa pa tɩ la tɩ ned le maam la a woto ye maam la a woto ye la maam la a woto wã menga pɛga tão fo sã mi tɩ fo tʋʋmda a woto ka woto la bon pa le bao tɩ fo le yeel maa fo sã mi ka fo tʋʋm la woto ye tɩ b yetɩ fo ya woto woto fo mam pa woto fo na maane fo tʋʋmda yaa rẽ pa rẽ wã rẽnd yã n yetɩ fo ka woto wã yẽ pɛga tã fo pa ne yel la ka wa wala Alhafiz Ibn Hajar a sĩnda hadisa zugu b yaool yãmb tɩ welsg moeem nins n welg hadis kãngã me n kõ a maanda fãa yẽ naag b pʋgẽ mosã la tʋʋmdã la fo bãngd mosã a pa yaaga noor ye la fo mi yẽme n kelg n dabda fo pa ne yel naam idan yõ ya wala pipi maana والنجم إذا هوى yiib soaba والنجم إذا هوى فهمنا قوى ما معنى النجم هنا؟ معنى الرجوم، الرجوم من النجوم، الرجوم من النجوم يا العربيين بمبيسم بمعنى ما ترمى به الشياطين عند استراقهم السمع. اليوم يا أرس خمبو سبا يقبون ويلا تي أرس بامي يا أرس فين لا كولوم هذه زين شيطان زين شيطان لا كولوم هذه لبعد لا ما ليس عن كولوم هذه أرس فين ما موسى تون لوبني زين شيطان وقت نيغا وقت نتنا بينر وساعة عن شيلو تشيبه فغنيل يان ولا القرآن بو السيد من سورة الملك ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. إذن والنجم بمعنى الرجوم، الرجوم من النجوم. عرس نسبة. Soaba n sagl ma tɩ b kolmd n lobde zĩn shaytan dẽn وجعلناها رجوما للشياطين. Yõ aya n sɩdgde yiim soab maana, yiim soab fasam ma wa aya wato n wa yẽ suratu Alhijr: ولقد زينا السماء الدنيا ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.